Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Rifki Azwan bin Kamarudin, nomor metrik 930-921-125-119-002. Saya adalah pelajar sarjana muda pengurusan keselamatan dan kesehatan pekerjaan. Pada hari ini, tugasan yang diberikan oleh subjek pengenalan kepada komunikasi ialah implikasi teknologi komunikasi terhadap hubungan pribadi serta kelebihan dan kekurangan penggunaan teknologi komunikasi di tempat kerja. Teknologi komunikasi secara tradisional dan digital seperti telepon bimbit atau web memerlukan pakar yang berfungsi dengan baik di tengah-tengah dunia yang bergantung pada perhubungan untuk tujuan perniagaan dan sosial. Teknologi komunikasi mempengaruhi perniagaan dan masyarakat dengan menjadikan pertukaran ide dan maklumat lebih berkesan. Teknologi komunikasi menggunakan internet, multimedia, email, telepon, dan alat komunikasi berbasiskan suara dan video lain. Antara implikasi teknologi komunikasi ke atas hubungan pribadi seseorang adalah satu, dapat berkumpul dan berinteraksi dengan orang ramai melalui media sosial seperti Facebook, Twitter, dan macam-macam lagi tanpa menghirau status ataupun kedudukan, tanpa terikat dengan benda lain. Yang kedua pula, dapat mempersembahkan gambaran diri yang diingini agar dapat diterima oleh orang lain. Namun, kecenderungan ini akan menyebabkan kekurangan keyakinan diri terhadap diri seseorang. Yang ketiga adalah dapat membentuk, mengekalkan dan mencipta persahabatan baru di media sosial tanpa mengira kewarganegaraan, bangsa, ataupun agama. Ini dapat memperluaskan lagi jaringan sosial seseorang. Seterusnya adalah kelebihan dan kekurangan penggunaan teknologi komunikasi di tempat kerja. Antara kelebihan penggunaan teknologi komunikasi di tempat kerja adalah satu, teknologi dapat meningkatkan komunikasi. Tempat kerja yang menggunakan teknologi membantu mengubah cara pekerja berinteraksi dan berkomunikasi semasa bekerja. Sebilangan besar pekerja menggunakan pelbagai alat komunikasi untuk berinteraksi dan pertukaran maklumat di tempat kerja. Pekerja boleh berkomunikasi dengan berinteraksi melalui perkhidmatan pesanan teks ataupun panggilan video. Komunikasi maya juga membantu berkongsi proyek semasa berada di jabatan yang berbeza. Yang kedua adalah teknologi mendorong kreativiti. Teknologi membantu mewujudkan ide inovatif baru yang membantu dalam sektor perniagaan. Ini membantu dalam pertumbuhan perniagaan dan pengembangan. Ide kreatif membantu mengembangkan perniagaan dan teknologi adalah kelebihan untuknya. Yang ketiga adalah teknologi membantu dalam mewujudkan mobility. Teknologi membantu menghilangkan sempadan ruang dan masa. Teknologi telah menjadikan kehidupan lebih mudah bagi pekerja karena mereka dapat terus mengawal pekerjaan mereka. Teknologi ini membantu menyempatkan masa dan mobility membuat pekerja tetap berkawal. Alat teknikal membantu menyematkan masa dalam perjumpaan dapat dilakukan melalui alat teknikal. Seterusnya adalah kelemahan teknologi komunikasi di tempat kerja. Walaupun ada beberapa akibat positif daripada penggunaan teknologi komunikasi, secara kiasannya penggunaan teknologi komunikasi tersebut dapat menjadi pedang bermata dua untuk pekerja. Antara kelemahannya adalah satu, teknologi boleh mengalihkan perhatian di tempat kerja. Kadang-kala alat teknikal mengalihkan perhatian pekerja di tempat kerja mereka. Pekerja mula menggunakan laman rangkaian sosial yang mempengaruhi produktiviti kerja. Tempat kerja menjadi terganggu karena telepon pintar, komputer riba, dan aplikasi mesyuarat maya seperti Skype. Yang kedua adalah teknologi mempunyai kos penyelenggaraan yang tinggi. Teknologi mempengaruhi bagian pengekosan. Kadang-kadang menjadi mahal untuk mengekalkannya. Banyak tempat kerja tidak dapat menampung kos alat teknikal. Sekiranya komputer tidak dijaga dengan baik, maka ia boleh mempengaruhi prestasi tempat kerja. Ia dapat menghentikan pekerjaan dan mendatangkan kerugian dalam perniagaan. Yang terakhir sekali adalah teknologi menjadikan seseorang itu menjadi malas. Kita tahu bahwa teknologi membantu dalam mengautomasikan semua pekerja teknikal. Ini menjadikan pekerja malas bekerja dan membunuh kemahiran kreativiti mereka.
Sebilangan besar masa untuk membuat kerja mudah, kerja melakukan tugas sederhana mereka melalui alat teknikal. Ini menghentikan kerja otak pekerja di tempat kerja. Sekarang kita tahu bagaimana teknologi komunikasi boleh membantu, tetapi ia juga boleh mempengaruhi kualitas kerja seseorang. Teknologi telah menjadikan kehidupan masyarakat menjadi lebih mudah. Sekarang bergantung kepada kita bagaimana kita dapat menggunakannya. Teknologi pintar sekarang bergantung kepada bagaimana kita dapat lebih pintar menggunakannya dengan tidak mempengaruhi kualitas kerja. Sekian, terima kasih.